Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhibu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Babul usyari ila an qala wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin li iblis alaihi la'natu kam ahibbaruka min ummati qala asyru nafarin. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata pada suatu hari kepada iblis laknatullah. Rasul menanyakan, kam ahibbauka min ummati, berapa kekasih-kekasihmu daripada umatku. Di Rasulullah batakun lawan iblis. Ujar Sidin, wahai iblis, berapa ikung nang menjadi kekasih ikam daripada umatku nang ini. Qala, iblis pun menjawab, asyru nafarin, yaitu ada 10 golongan yang menjadi kawan dan kekasihnya iblis. Nah, apakah kita termasuk nang 10 ini atau kada, tergantung dia lagi tuh kayaknya pembicaraannya tuh 10 macam. Jadi ini riwayat dari Ibnu Abbas. Abbas itu kan pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Ibnu Abbas ini adalah sepupunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama beliau adalah Abdullah. Di Abdullah bin Abbas, digelar dengan Ibnu Abbas, artinya anak si Abbas. Kenapa digelar dengan Ibnu Abbas padahal nama beliau itu adalah Abdullah? Karena pada saat itu banyak yang bernama Abdullah
Abdullah. Sehingga orang-orang yang bernama Abdullah tadi digelar dan dinisbahkan kepada abahnya. Lalu dikatakan Ibnu Abbas, narannya Abdullah bin Abbas. Ada lagi yang kita kenal dengan Ibnu Umar. Ibnu Umar itu juga naran beliau adalah Abdullah. Ada lagi yang kita kenal dengan nama Ibnu Mas'ud, yaitu juga nama beliau Abdullah bin Mas'ud. Nah, jadi macam-macam naran tuh, banyak naran orang benaran Abdullah tadi. Sakira jangan taparanggu, lalu dinisbahkan narannya itu kepada abahnya. Anak si Abbas, anaknya Umar, anaknya Mas'ud, dan lain sebagainya. Walaupun tuh Sayyidina Umar baisi anak lain daripada Abdullah, maka apabila disambat orang Ibnu Umar, nah maka itu merujuk kepada Abdullah bin Umar. Jadi merujuk kepada naran Abdullah tadi itu. Walaupun ada naran daripada anak Sayyidina Umar itu lain daripada Abdullah, tetap bila disambat orang Ibnu Umar berarti itu Abdullah bin Umar. Kayak kita juga, ya kan? Kita nih naran pasaran nang banyak nintu, nang pertama Amat, Udin lawan Adul. Nah ya, ini nang tiga nih, nah naran pasaran nih. Maka bila benaran Amat, Udin, Adul nih pasti ada bagalar tuh. Kenapa? Sakira jangan taparangguh amat nang mana. Amat nang mana? Amat Jagau ya. Nah, nang pawanian tuh, nang penampilingan tuh, amat Jagau jadinya. Ya kan? Amat napa aja? Amat Batubara. Nah, itu lain bus Batubara kada Hirang Awah. Lalu digarap Amat Batubara dan lain sebagainya. Tapi kalau di dalam apa tadi, di dalam nama sahabat tadi itu dinisbahkan lawan abahnya. Kalau kita kada, abahnya dinisbahkan lawan anaknya. Ya kah dibalik. Bilanya abahnya berisi anak utuh, maka narannya abahnya utuh. Betul? Bila berisi adul tuh, lalu disambat abahnya adul. Tabalik tuh, kalau ini anak dinisbahkan kepada abah, kalau sebaliknya kita abah dinisbahkan kepada anak. Istilah penyambatannya Jepang tuh. Ya, dan itu biasanya anak panuhanya. Nah, lalu dinisbahkan lawan nang anak nang itu. Anak berisi Siti, lalu disambat abahnya Siti atau mamanya Siti. Ya udah. Itu kenapa tadi digelar dengan Ibnu Abbas, nama beliau adalah Abdullah, karena saat itu banyak orang yang bernama dengan nama Abdullah. Nah, sehingga bila disambat naran abahnya kada taparangguh lagi Ibnu Abbas. Nah, berarti itu adalah anak Abbas tersebut yang bernama Abdullah radhiyallahu anhuma. Moga-moga Allah meridhai keduanya, itu Abbas dan Abdullah tadi. Makanya apabila dikatakan wa an ibni Abbasin, pasti biasanya tuh dikatakan radhiyallahu anhuma, karena termasuk Abdullah dan Abbas ini adalah dua orang sahabat. Jadi pada suatu hari Rasulullah nibatakun lawan iblis. Ujar Rasulullah, wahai iblis, siapa kekasih-kekasih engkau daripada umatku? Lalu dijawab oleh iblis, itu ada 10 golongan. Awwaluhum al-imamul jair.
Yang pertama, nang paling dikasihi oleh iblis ini adalah pemimpin nang zalim. Tuliwar iblis inya mengasihani atau mencintai lawan pemimpin nang zalim tersebut. Bila menjadi pemimpin kada adil, nah itu adalah kekasihnya iblis. Maka digambarkan di akhir zaman ini pemimpin-pemimpin itu rata-rata menjadi zalim. Di akhir zaman, entahkah sampai kita nih berisi pemimpin-pemimpin nang zalim atau kada, wallahu alam. Tapi nang kita lihat tuh dari kepemimpinan-kepemimpinan nang ada di Indonesia ini, kebanyakannya tah ya kah, bila memimpin imbahnya lalu dia pakai rompi tahanan, ya kah, pakai rompi tahanan. Napa tuh jadi tersangkanya KPK, dan wayah ini pulang tuh kepala KPK-nya nang jadi tersangka. Oh, nah ikuti ke berita nih, kisah ada tahu aja sih nih, ya kah? Wayah ini kepala KPK-nya atau ketua KPK-nya, amun sudah ketuanya jadi korupsi, jadi napa, jadi tersangka, maksudnya yang lain-lainnya tuh. Nah, jadi kezaliman para pemimpin. Dikatakan di akhir zaman itu ru'asa'uhum kal asad. Pemimpin-pemimpin di akhir zaman itu digambarkan nang kayak macan. Nah, napa macan itu falsafahnya? Macan digelar dengan raja hutan. Inya menjadi raja hutan. Padahal tuh kadada nama angkatnya. Padahal kadada pemilihannya. Tapi kenapa inya bergelar jadi raja hutan? Karena dengan kekuatan dan kekuasaan dan keberaniannya, sehingga inya digelar menjadi raja hutan. Karena keperkasaannya, karena kekuatannya, lalu inya digelar menjadi raja hutan. Sebagai raja, bukannya melindungi rakyatnya, tapi malah memangsa rakyat hutan tersebut. Nah, itu gambarannya. Seharusnya kan kalau jadi raja melindungi rakyat. Ini kada rakyat nang diterkamnya, rakyat nang dimakannya. Tuh macan. Sehingga napa tak berbuat zalim. Nah, kayak macan tadi menjadi pemimpin bukan melindungi tapi malah menzalimi daripada rakyatnya tersebut. Itu nang kayak macan, itu digambarkan karena pemimpin-pemimpin akhir zaman. Dengan kekuatannya, dengan kekuasaannya, baik dengan kekuatan uangnya, dengan kekuatan segala macamnya, nah lalu inya menjadi pemimpin. Bukan dipilih rakyat secara jujur dan adil tuh kada, tapi dipilih secara kecurangannya, secara money politiknya. Nah, kekuatan uang, money politik ya. Nang disebut serangan pajar. Ya Allah. Nah, jadi itu jadi pemimpin itu bukan karena dipilih sebagai kejujurannya, karena apanya, tapi karena kekuatan duitnya. Ini nah, hati-hati para pemilihan sudah. Jangan sampai kita mau menerima pemberian nang itu. Kenapa? Karena bila kita mau menerima, inya jadi pemimpin, inya hendak lek modal dahulu. Bila sudah lek modal, karena hendak bahujung pulang.
Rakyat tuh kada dihirawakannya lagi. Rakyat tuh kada diperhatikannya lagi. Nang diperhatikannya hendak membulikan modal nang sudah inya keluarakan. Mun kada jadi iya stres tuh jadinya. Kenapa? Duit habis, hutang di mana-mana. Nah, jadi pemimpin-pemimpin akhir zaman itu adalah pemimpin-pemimpin nang zalim. Namun kayak itu aja aku perayaan memilih lagi pulang nih. Mun kayak itu aja zalim nang itu perayaan memilih. Lebih baik pulang tuh isi pemimpin nang zalim daripada kada isi pemimpin sama sekali. Nah, pilih mana nang paling ringan kezalimannya, mana nang paling ringan daripada kerusakannya. Nah, pilih nang itu. Mun samunyaan zalim juga tuh sudah dianggap tuh, mun seberatan kata kawa diharapakan juga tuh. Nah, pilih mana nang lebih ringan daripada nang diantara yang kita pilih itu mana nang lebih ringan kerusakannya tuh, itu nang dipilih. Mun melihat calon kita wah ini bertiga bang tuh ya. Oh, calon kita bertiga pacang Indonesia nih. Bah kemana kita bicara politik nang inilah akan usah nang itu kan ya kata yang penting akhir zaman nang itu ya kata bisa pian aja sorangan baca korannya kah atau baca beritanya kah atau melihat TV-nya kah. Nah, terserah pian aja lagi siapa nang dipilih. Pilih nang paling ringan dari segi kerusakannya. Pilih pulang tuh nang ada isi kebaikannya dibanding nang lain, nang menunjul kebaikannya. Nah, pilih nang itu. Jadi mereka digambarkan orang pemimpin itu kal asad seperti mana macan, seperti mana singa yang mana digelar dengan raja hutan, padahal rakyat hutan tidak pernah memilihnya, tapi dia dijadikan dan disebut digelar dengan raja hutan karena kekuatannya. Sehingga dengan kekuatan tadi bukan inya melindungi rakyat hutannya, tapi malah memangsa rakyat hutan tersebut. Wa wuzara'uhum kadhi'ab. Nah, di akhir zaman itu juga kaina tuh para menteri-menterinya digambarkan seperti mana serigala. Nah, serigala itu apa pulang? Sama serigala ini pemangsa juga. Tapi memangsanya kada kayak macan tadi. Kalau macan nah langsung berhadapan pak diterkamnya. Kalau serigala ini inya maintai-intai. Bila ada kambing yang tak pisah dari rombongan, nah pak dihantamnya. Itu juga termasuk zalim juga tuh pemimpin nang kayak ini. Mun di hadapannya baik aja pak. Tapi karena di belakangan ada nang apakah kesempatan apakah nah inya berbuat zalim. Itu gambaran para menteri-menterinya kayak di akhir zaman. Bila ada nang tapisanya, bilanya kambing tuh mau aja tuh bakal lompok. Nah tuh kada mau dimakan dan dimangsa oleh serigala. Tapi bila kambing ini menyurangan dari kelompok, nah pacang dimangsanya. Makanya umat Islam tuh jangan terpecah. Harus berkelompok, harus bersatu dalam satu kelompok. Jangan berpisah-pisah. Muntah pisah-pisah, nah itu pang jadinya nyaman karena menghancurkannya tuh. Bila satu kekuatan Islam nih ganal. Bah mun semunyaan umat Islam tuh memboikot produk Israel, kada kawa apa-apa Israel itu.
umat Israel pulang ini kita. Ya kah kemana-mana pandiran. Ya kah? Mun mau tuh umat Islam ini bersatu seberataan karena kau apa-apa. Nyenang kelompok-kelompok nih, pangna terpecah-pecah, seikung mendukung, seikung kada, lalu berkalahian di antara nang. Nah, ya kah? Kacau jadinya. Amun mau bersatu seberataan, boikot produknya, jangan hakun tukari lagi. Ini kan ada beberapa tuh, hendak minta damai gitu tuh. Kenapa? Karena umat Islam bersatu. Habis tuh, mun kada mau mentarus menyerang aja kehabisan dana atau kenapa? Karena umat Islam memboikot produk-produknya. Nah, jadi jangan terpisah-pisah. Jadi di akhir zaman itu digambarkan menteri itu seperti mana serigala yang akan memangsa kepada orang yang menyendiri, orang yang jauh daripada kelompoknya. Lalu wahukama'uhum kal kilab. Para penegak-penegak hukumnya karena di akhir zaman ini seperti mana anjing-anjing. Nah, apa pulang anjing nenek? Filsafatnya pulang anjing itu inya bisa menjaga rumah, bisa menjaga kebun, tapi si anjing ini sayangnya kada bisa membedakan mana maling, mana kada. Anjing ini mun disuruh jaga rumah inya, tawa disuruh jaga. Siapa aja datang disalaknya, nah ini pangsalahnya anjing. Kada bisa membedakan mana tamu, mana maling. Tamu gak datang, ya disalaknya juga. Maling gak datang, ya disalaknya juga. Tapi amun maling datang membawa tulang dijulung ke anjing tadi, nah maka anjing itunya menerima tulang tadi, kada peduli lagi inya maling nih masuk ke rumah kan apakah inya mah ambil tulang itu aja. Bila maling datang bawa tulang, bawa makanan, inya menerima dan inya kada tahu lagi tugasnya menjaga rumah tadi, yang penting dapat makanan sudah. Tapi mun tamu datang, biar tamu terhormat kan yang datang kada bawa napa-napa, tetap disalaknya. Kayak itu juga bubuhan penegak-penegak hukum di akhir zaman. Inya kada lagi melihat mana bujur, mana salah. Inya membela nang bayar, bukan lagi membela nang benar. Nang dibelanya tuh nang bayar, salahkah? Tapi bayar, dibujurakannya, bujurkah? Tapi kada mau bayar, disalahakannya. Nah persis nah kayak anjing ini. Bila maling bawa makanan, bawa tulang, diterimanya. Tapi bila tamu datang kada bawa napa-napa, disalaknya. Nah itulah gambaran karena di akhir zaman para penegak-penegak hukumnya. Makanya tuh ujar arwah guru tuh, ujar arwah guru Bakri tuh. Banyak apa tuh? Banyak pengadilan-pengadilan tapi sulit untuk mencari keadilan. Banyak aja pengadilan di mana-mana. Setiap setiap kabupaten tuh ada pengadilan tuh. Di mana-mana ada pengadilan tapi sulit untuk mendapatkan keadilan. Kenapa? Karena penegak hukumnya mentalnya nang kayak anjing nang kayak ini. Bilanya ada nang membayar, biar salahkah dicariakan tuh kayak apa pembujurannya.
Sakira bujur. Tapi biar bujur kada mau bayar, dicari kesalahan-kesalahan pasal-pasalnya. Nah, itu di akhir zaman sudah. Maka orang-orang yang seperti ini menjadi kekasih-kekasihnya iblis. Menjadi orang yang dikasihi oleh iblis. Mas sayang bana iblis nang ini. Lawan bubuhan nang pemimpin nang kada adil. Itu yang pertama. Awwaluhum al-imamul jair wal mutakabbiru. Yang kedua adalah orang nang sombong. Nah, maka orang nang sombong ini juga jadi kekasihnya iblis. Kenapa? Karena iblis adalah orang nang bersifat sombong. Bahkan pertama kali kejadian maksiat yang terjadi itu adalah maksiatnya iblis yang berupa sombong. Sebelumnya belum ada kemaksiatan lawan Allah. Sebelumnya kada ada penentangan kepada Allah. Baru terjadi di saat Allah perintahkan iblis untuk tunduk kepada Nabi Adam. Tapi iblis kada mau dan merasa dirinya lebih hebat daripada Nabi Adam. Lalu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, maka apabila ada manusia, anak Adam ini bersifat seperti mana sifatnya iblis, maka itu akan menjadi kekasihnya iblis. Sombong, kada mau tunduk dan sujud kepada Nabi Adam. Maka iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini hati-hati bagi orang nang kada sing sambahyangan. Itu alahan pada iblis dari satu sisi. Iblisnya kalah lawan orang nang kada sembahyang nenek. Ngapa kalahnya? Iblis itu disuruh tunduk hanya kepada Nabi Adam. Kada hakun iblis. Kalau kita ini disuruh tunduk dan sujud kepada Allah. Kalau lawan manusia kada hakun tunduk, itu kurang lebih istilahnya tuh masih kawa aja tuh kita menerima akal tuh kurang lebih ya kayak itu. Tapi mun lawan Allah Ta'alanya kada mau sujud, itu alahan pada iblis lagi. Iblis kada mau sujud tuh lawan manusia aja, lawan makhluk aja. Sedangkan kita disuruh sujud dan tunduk kepada Allah Ta'ala yang menciptakan kita. Kita kada mau, berarti taharat orang nang kada mau sujud dan tunduk lawan Allah Ta'ala ini daripada iblis nang kada mau sujud dan tunduk kepada Nabi Adam. Oh, mengerti kan? Artinya apa tuh? Kalah levelnya lawan iblis. Iblis levelnya tunduk lawan makhluk aja. Sedangkan manusia ini disuruh dan diperintahkan Allah tunduk dan sujud kepada Allah langsung. Mun kita tuh kada mau sembahyang, kada mau sujud, nah berarti levelnya tuh di atas pada levelnya iblis. Nah, jadi orang nang kada sembahyang tuh alahan sombongnya daripada iblis lagi. Kenapa? Karena kada mau tunduk dan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayo, adakah lagi nang paling harat daripada ini? Sombongnya tah. Mun sombong lawan manusia itu masih biasa. Sombong lawan makhluk nang lain. Mun sombong lawan Allah Ta'ala, nah, itu kada ada lagi level sombong nang paling tinggi sudah. Nah, sehingga hati-hati nang kada sembahyang ninto itu bisa lebih tinggi daripada iblis makamnya. Oh, makamnya Bang. Ya ada makam wali itu kan lebih tinggi macam-macam tuh makam wali. Ini iblis nih kan makamnya juga tuh. Mun ada orang nang kada mau sembahyang berarti makamnya taharat pada iblis lagi tuh. Jadi orang yang sombong itu termasuk adalah orang yang menjadi dikasihi oleh iblis.
Nah, jadi jangan sampai kita bersifat sombong. Apa garang nang membuat orang sombong nang itu? Nah, ujar ulama sakada-kadanya ada 5 macam. Ada 5 yang bisa membuat orang itu sombong. 5 ini yang paling rentan bisa orang menjadi sombong. Yang pertama adalah ilmu. Nah, bila ilmu ini hati-hati bisa menjadi sombong. Orang berilmu bisa sombong siapa? Iblis termasuk orang berilmu, iblis nih. Oh, iblis itu alim sampai inya menjadi penasihat para malaikat. Itu iblis sebelumnya. Bahkan di tingkat langit pertama sampai ke-7 itu ada nama-nama kebesaran iblis. Buka aja pian dalam kitab Minhajul Abidin, syarah daripada Sirajut Talibin, karangan Imam Al-Ghazali. Sirajut Talibinnya, syarahnya Minhajul Abidin itu ada karang oleh Imam Al-Ghazali, disyarahkan oleh Syekh Ihsan Al-Jampisi, orang Kediri, yang bernama kitabnya Sirajut Talibin. Nah, jadi Sirajut Talibin syarah daripada Minhajul Abidin, di dalam situ menggambarkan bagaimana keutamaan dan keagungan iblis sebelum diciptakan oleh Allah Nabi Adam, dan sebelum iblis itu bersifat sombong. Mulai langit pertama sampai langit ke-7 inya berisi gelar keagungan. Tapi sayangnya di Lauhil Mahfuz ngarannya iblis. Bahkan inya menjadi penasihat para malaikat. Nah, tapi karena sombong dilaknat oleh Allah. Jadi orang alim, orang nambah ilmu itu rentan bersifat sombong kayak iblis. Ayo, siapa lagi iblis tuh? Ada alim kayak apa lagi iblisnya tuh? Quran tuhnya tahu di mana turunnya tuh, ya kah? Iblis tuhnya di mana turunnya Quran tahu, apa hadis Rasulullah tahu sebenarnya. Tapi karena sombong tadi dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi yang pertama yang membuat orang bisa sombong itu adalah ilmu. Yang kedua adalah jabatan, pangkat nang tinggi, kedudukan nang tinggi, ini bisa bersifat sombong. Banyak contohnya, Fir'aun, Namrud, apalagi kita Haman, apalagi kita dan lain-lainnya yang punya jabatan tinggi, akhirnya dia menjadi sombong. Bahkan Fir'aun itu saking sombongnya, bak aku jadi Tuhan, ingat. Nah, itu karena apa? Karena jabatan tingginya. Yang ketiga adalah harta. Nah, harta bisa membuat orang lain sombong. Banyak duit, dengan dengan duit tadi inya bisa memerintahkan orang ini, orang itu, dan lain sebagainya. Nah, itu karena bisa bersifat sombong, pamer hartanya ini, harta ini dipamerkan, dan nah itu bisa menjadi sombong. Di ilmu, jabatan, harta, nah kemudian adalah nasab dan keturunan. Nah, ini bisa juga menjadikan orang sombong, bermegah-megah dengan nasabnya, merasa inyak nang paling harat. Nah, lalu kalau terjadi pulang nang wayah ini nang rame nih, oh masalah nasab loh dah, Bani Alawi lawan keturunan Wali Songo, ya loh dah. Nah, tuh kita kada usah umpat-umpat nang itu, ya pulang kacau juga jadinya tuh. Nah, jadi dengan nasab, dengan keturunan yang mulia, maka itu juga bisa membuat orang lain sombong, bisa membuat orang tersebut menjadi sombong. Yang terakhir adalah kecantikan.
dan ketampanan. Bungas itu bisa menjadi sombong. Ya tuh berjalan nah lenggang-lenggok jadi apa tuh jadi ratu atau jadi apa naranya tak perlombaan apa tak nang bungas nang cantik tuh apa tak nah ya kata harus membahas yang itu pulang tuh yang penting orang bungas orang cantik tuh berhati-hati tuh jangan sombong jangan merasa seorang nampak bungasnya. Bungas itu di luar aja dan bungas itu pun relatif aja tuh paling sampai 50 tahun hilang bungas tinta. Nah jadi jangan disombongkan. Jadi 5 macam ini adalah nang potensial nang paling rentan bisa membuat orang sombong. Apalagi isi kalimat-limanya sabutingnya aja tuh diantara nang 5 ini itu bisa sudah menjadikan orang sombong apalagi mun isi kalimat-limanya. Nah tuh hati-hati jangan sampai bersifat sombong. Karena apa? Orang nang sombong ini adalah menjadi orang yang dikasihi oleh iblis. Selanjutnya, nah aina pulang kita sambung bahasa itu aja kan dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridho dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin shalihah wa ala ma nawa bihi salatu shalih wa ila hadratin nabi al-fatihah.